Tiguan, asin nakarandusay sa tinampo ang mga lunad kan tricycle na ini, na nadiskwid umaga alas 9 kasubanggi sa Purokdos Barangay Banaw, Ginubatan, Albay. Mailing man sa video, ang pagtangis kang sarong minor de edad na lalaki, mantang haros mawaaran na ning malay ang pag-iribak aning minor de edad na babayi. Sigun kay Police Staff Sergeant Jaime Mar, kan Ginubatan Municipal Police Station, gikan ligaw, pauli na sa ginubatan ang mga lunad kan tricycle, alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nawaran subot ning kontrol sa manibela ang driver kan tricycle. Rason nga ni maokupar kan ang ibong na linya, kung sain, panangadang naman ang truck na nauli sa nasambit na aksidente. Meron naman mga well-lighted naman po yung area na yon. Kasi yun talaga siguro medyo 4 lanes na mabibilis na yung vehicle natin doon. Hindi naman, ma-limit naman yung aksidente doon, sir. Ngayon lang siguro nagkaroon medyo malala kasi tricycle tapos truck yung imbelto po na mga sasakyan. Binisto ang driver kan tricycle na si Michael Caudal, 27 anyos, asin ang 4 na lunad kaini, na sinda Danilo Ocpemia, 52 anyos, Gina Nullias y Armienta, 42 anyos, Dominador Quintan, 42 anyos, asin ang 2 minor de edad na aki. Interong nagsapo ning seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan sendang hawak ang mga biktima. Mantang daiman nakulugan sa pangyari ang driver kan truck na si Jesse Pagulong, 43 anyos. Yun po yung parating pinapaalala natin talaga, drive with caution po tayong pag nagmamaneho, lalo na paggabi. I-check natin yung mga preno, yung kondisyon ng driver, para po talaga sa ligtas. Tapos hindi tayo makakalimot sa Diyos pag nagbabiyahe tayo, para tayo magdasal. Kasi importante yun, yung aksidente kasi di natin talaga alam po yan kung darating yan. Nagkaigwa naman ng pag-ulay ang ambuslados. Handa man subot na magtabang ang driver kan truck sa gastuson sa pagpapabulong kan mga biktima. Sa ngunyan, saro sa 5 sakay kan tricycle ang nakaluwas na sa ospital, mantang nasa maray naman nakamugtakan ng 4 na iba pa. Mientras tanto, sa parehong aldaw, irido man ang sarong lalaki makalis na maaksidente ang piglulunadang bus sa tinampong sakop kang Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur, pasado alas 11 kasubanggi. Tulos man na nagresponde sa insidente ang MDR Remo Lupi, kung sain, apwersa na iridong persona, ligtas man ang iba pang pag-iribak aning pasahero. Sa presente, pig-aarampak ang otoridad sa kung ano ang naging kausa kang aksidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal